Hello, shalom. Jinda thaka Jisu Kristo laga morom sob ke share kuri ase. Nagamese Bible study te apni ke welcome kuri ase. Aji ami khan laga Bible study ase Matthew chapter 4 verses 1 to 25. Hoile bi itu duita bhag kuri kena ami khan sabole mon ase. Aji laga tu verses 1 to 11 sabo, aro ahibole laga din te verses 12 pra 25 sabole mon ase. Ahibi, ami khan shuru kuribo. Itu chapter 4 nasa age te ami khan ja hapta te ami khan chapter 3 sa homoi te verse 17 te ketia Jisu Kristo baptisma loi kena pani pra ulaise, Pavitra Atma ekta dove laga chira nishina tai laga opor te thakise, aro Baba Isor laga awaz pra koise, "Itu ami morom kuri thaka chukra, jun moi tai ke bishi khushi pai," eneka koa laga ami khan itu janibole parise. Verse 1 te shuru kuri kena ja samai te ami khan dikhi ase, Pavitra Atma Jisu logote thaki kena Saitan pra tai ke porikha kuribole karne Judea laga balu laga pahar te loi ja ami khan yate dikhibole pari ase. Yate verse 1 aro verse 2 eneka te sa samai te koi kena ase ki, tate Jisu tu tai ekla thaka, kun manu bi tai logote thaka ami khan yate Bible te dikhibole napare. Khali tai aro Saitan thaka ami khan dikhibole pari ase. Aro itu tate Judea laga balu laga pahar te tai 40 din, 40 days and 40 night tai fasting thaka itu bi dikhibole pari ase. Itu 40 days aro 40 night tai fasting kuri thaka samai khotom hua homoi te Bible te koise, verse 2b te koise, tai bishi bhuk lagise, eneka koise. Yate pra ami khan ki dikhibole pari ase koile tu, Jisu Kristo bi ekta manu, pura puri 100% manu ase koi kena ami khan janibole pari ase. Yate pra ami khan aro bi ekta bhabna kuribole mon thaka tu, Jisu 40 days, 40 night fasting itu balu laga pahar te, Judea laga balu laga pahar te fasting thaka itu dikhi ase. Jisu laga agote kunba manu bi eneka 40 days fasting thaka laga thakishe naki? Aro itu 40 days tu ki laga matlab ase? Aro yate koa nishina verse 2 te ami khan dikhishe, Jisu tu 100% manu ase koi kena tai bhuk lagia laga itu expression dikha pra ami khan yate janibole pari ase. Ketia apuni ami bhuk lagi jaise koile tu kenika hoi jai ami khan na? Itu ami nakoile bi apuni jani ase, apuni kenika hoi jai. Itu laga samai te verse 3 te ami khan dikhibole pari ase, Jisu fasting thaki kena ekdom bhuk lagi kena thaka samai te ki hoise? Verse 3 te, Saitan pra tai ke porikha kuribole karne Jisu logote aha itu dikhibole pai ase de. Yate Saitan tu kinika pra Jisu logote porikha kuribole ahishe, ami khan itu Bible te tu koi kena nai. Hoile bi ami khan ekta yad kuribole pari ase. Garden of Eden te Saitan pra Eve aro Adam ke porikha kura laga samai te ekta sap laga image loi kena itu ami khan dikhibole pari ase. Hoile bi yate dikhibole pa nai ki Jisu ke porikha kura tu kinika form pra ahishe. Hoile bi yate ami khan ekta janibole pari ase, itu Saitan tu hoile tu Jisu logote kotha koa. Ami khan Jisu aro Saitan taijon conversation, ekjon ekjon logote kotha koa ami khan dikhibole pari ase. Aro bi Jisu aro Saitan taijon eki logote ja ami khan following verses te sa samai te eki logote bira, eki logote ja ami khan dikhibole pari ase. Yate ami khan ekta janibole aro bi verse 3 te Saitan Jisu logote ahi kena parikha kura samai te Jisu ke eneka koa laga ami khan dikhibole pari ase. Saitan para koise, "Jodi apuni Isor laga chokra ase," koile. Saitan tu eneka he chalak. Ami khan etu similar expression dikhibole pari ase. Etu same book Matthew chapter 27 verse 40 te. Ketia Jisu cross te crucified kuri kena, muri kena cross te thaka samai te, tate crowd aha ja kura manu crowd khan pra Jisu ke koishe, "Jodi apuni Isor laga chokra ase koile tu, etu cross pra namibi," eneka koa laga. Etu similar expression, etu yate Saitan pra bi etu chola laga, koa laga ami khan yate pra dikhibole pari ase de. Yate ki janibole pari ase koile tu, Saitan tu hoile tu Jisu laga mon te ekta doubt, hai, ami tu hosa ke bi Isor laga chokra ase na nai, na? Eneka tai laga mon te ekta doubt create kuribole karne etu ekta ami khan dikhibole pari ase. Aro yate ekta ami khan dikhibole pai ase, Saitan bi Jisu tu kun ase ekdam bhal ke jani kena thaka ami khan yate pra bujibole pari ase. Ketia Saitan koishe, "Jodi apuni Isor laga chokra ase koile," etu matlab ase Saitan tu Jisu tu kun ase ekdam bhal ke jani kena, chini kena thaka. Aji yate ami apni khan logote bi, ami logote bi ekta hutibole mon thaka tu, apuni ami tu kinika Jisu tu kun ase apni aro ami laga life te? Jodi Saitan tak pra bi Jisu tu Isor laga chokra ase koina jani ase koile tu, apuni tu Jisu tu kun ase koi kena apuni janibole pari ase aji. Aro etu same verse te B te koishe, Saitan pra Jisu ke koishe, "Kobi etu pathor ke roti hoi jabole." Saitan pra Jisu ke etu koa tu hoile tu, ene Jisu tu bhuk lagi kena thaka, 40 days, 40 night, eku kha lua nakuri kena thaka nimite, bhuk lagi kena thaka nimite, tai ke etu koishe na, na etu pra aro bi dusra matlab thaki kena koishe. Yate ami khan dikhibole pari ase, Saitan pra Jisu ke, "Jodi apuni Isor laga chokra ase," koishe koile tu, "Etu pathor ke kobi roti hoi jabole." Yate pra ami khan ekta dikhibole pari ase, Saitan tu hoile tu ekta matlab, ekta bhabna ekta thaki kena etu koa laga, Jisu ke koa laga dikhibole pari ase. Jisu ke, "Jodi apuni Isor laga chokra ase koile tu, Baba Isor logote akha na kuri kena, depend na kuri kena, apuni nije asurit kuri kena etu pathor ke roti banai kena nije ke modot kuribi. Baba Isor laga modot na loi kena." Eneka ami khan yate pra ekta bujibole pari ase de. Yate Saitan laga chalak ki dikhibole pai ase koile tu, Jisu jun Baba Isor laga chokra, aro Baba Isor pra tai laga etu ekta chokra ke bishi morom kure aro bishi khushi pai koa, etu duita ke alag kuribole karne tai etu chalak kura ami khan yate first parokya kura samai te etu janibole pari ase de. Verse 4 te ami khan Jisu pra Saitan ke jawab di kena eneka koishe, Isor laga kotha likhi kena thaka etu loi kena koa ami khan dikhibole pari ase. Manu tu etu kha lua ekla pra jinda nohoi, hoile bi Isor laga kotha, Isor laga mukh pra ki ulai etu pra eneka koa laga ami khan yate dikhibole pari ase de. Isor laga kotha apuni aro ami laga mukh pra etu ki ulai, etu pra ami khan jitibole pare de. Gao mongso laga bhuk kosto hoile bi, gao mongso laga bhuk pyas hoile bi, nohole bi atma laga bhuk pyas hoile bi, Isor laga kotha te takot thaka, jinda thaka ami khan yate pra dikhibole pari ase. Aro verse 5 pra 6, 7 etu sa humoi te Saitan pra Jisu ke parokya kura tu hoile tu Isor laga kotha, etu scripture loi kena Isor ke test kura, parokya kura ami khan sabo pari ase de. Yate aro bi dikhibole pari ase, verse 5 te Saitan pra Jisu ke loi kena ekdam pobitro laga city tate loi jaise aro temple opor te, girja sob pra opor te, girja laga opor te loi kena Jisu ke Bible laga kotha loi kena Jisu ke parikha kura laga dikhibole pari ase. Verse 6 te Satan pra Jisu ke koishe, "Jodi apuni Isor laga chokra ase koile, apuni nije ke yate pra phelai kena giribi," enaka koishe. Aro Isor laga kotha, scripture quote kuri kena Jisu ke etu koa laga ami khan dikhibole pari ase. Satan pra scripture quote kuri kena Jisu ke parikha kura ami khan yate dikhibole pari ase. Hoile bi etu laga context, scripture Psalms 91 koa laga context tu olop alag kuri di kena, twist kuri di kena, etu quote kura laga ami khan yate pra dikhibole pari ase de. Satan bi Isor laga kotha dhuri kena Jisu ke parikha kura dikhibole pari ase. Satan janibole paishe ki Jisu tu Isor laga kotha pra hi tai jie koi kena tai etu janishe. Etu nimite tai bi etu Bible laga kotha loi kena Jisu ke parikha kuribole shuru kura laga ami khan second temptation tu ami khan etu dikhibole pai ase. Yate ami khan ekta bujibole para tu, ketia Satan pra Jisu ke koishe, "Apuni nije ke phelai kena giri kena jabi aro Isor laga sorgodut pra ahi kena apuni ke uthai lobo." Etu koa samai te ami khan yad kuri ase, poila first parikha samai te Jisu ke pathor tu hoile tu roti banabi aro nije ke modot kuri lobi, nije ke serve kuri lobi koishe. Hoile bi Jisu etu mania nai aro kura nai. To yate Jisu ke aro bi koi ase, Baba Isor ke, jodi apuni nije ke modot kuribole mon nai koile tu, Baba Isor laga modot loi kena apuni ke bachabole kuribi, etu koa laga ami khan yate dikhibole pari ase. Ako ami khan verse 8, 9, 10, etu tin number parikha kura etu te ami khan dikhibole pari ase. First aro second, etu laga parikha samai te Satan tu tai nije kun ase, tai laga maksad tu ki thakishe, etu lukai kena thakishe de. Hoile bi etu tin bar parikha kura samai te tai nije kun ase, tai laga maksad ki thakishe, etu lukabole nawara hoi jaise. Kile koile tu tai kiman parikha kuri ase, hoile bi Jisu ke jitibole napara. Etu nimite ami khan tin number laga parikha te ami khan dikhibole pari ase, Satan pra tai nije ki ase aro ki matlab thakishe, etu pura dikhai dia laga yate dikhibole pari ase. Verse 8 te sa samai te ami khan dikhishe, Satan pra Jisu ke loi kena ekdam uncha laga pahar te loi jai kena, kuntu pahar pra sob prithibi ekdam bhal pra dikhibole para, etu laga uncha pahar te loi jai kena Jisu ke koishe, verse 9 te, "Ami etu pura apuni ke di dibo. Apuni moi ke aradhana kurishe koile." Yate pra ami khan dikhibole pari ase, Satan laga maksad ekta thakishe ki tai Jisu ke tai laga niche te anibole, tai laga under te rakhibole karne tai laga maksad thakishe de. Aji Satan pra biswasi khan laga jibon te bi enika parikha kuri ase de. Yate Jisu pra Satan ke jawab dia laga verse 10 te ami khan dikhibole pari ase. Jisu pra Satan ke koishe, "Jabi Satan." Eneka koa laga ekdam bhal, khushi pa laga kotha ekta dikhi ase de. Yate verse 11 tate dikhibole parise, Satan tu jai jaise. Jisu pra jabi koa samai te Jisu laga kotha mani kena jai jaise de. Kile koile tu Jisu tu Isor ase, tai tu Baba Isor laga chokra ase. Tai etu prithibi laga Messiah, the Savior ase. Ami khan yate pra janibole pari ase de. Yate Satan jai ja samai te Isor laga sorgodut ahi kena Jisu ke sai loa ami khan dikhi ase. Yate Bible te koi kena nai, kinika sorgodut ahi kena Jisu ke sambai loise, etu koi kena tu nai. Hoile bi ami khan bujibole pari ase ki Jisu tu etu laga samai te tai fasting thaki kena, 40 days fasting thaki kena, bhuk pyas thaka laga samai te biswas ase, sorgodut ahi kena tai laga bhuk pyas tu pura kuri dia laga etu ase koi kena ami khan yate para ekta janibole pari ase de. Aji etu Matthew chapter 4 verses 1 para 11 ami khan sa samai te ami khan sob logote bi, ami nije ke bi, apuni ke bi hudibole ekta mon ase. Ketia apuni ami Saitan logote larai kura samai te Isor laga kotha kiman apuni laga jibon te loi kena, rakhi kena, etu para ekta tarwal nishina kuri kena Saitan laga larai te khara kuribole pari ase? Jisu tu kiman Saitan para tai ke parikha kurishe, tai likhi kena thaka Isor laga kotha etu loi kena Saitan ke larai kuri kena jitishe de. Aji apuni laga aru ami laga jibon te bi Saitan laga larai te, Saitan laga parikha samai te apuni kiman bar etu Isor laga kotha, etu pobitro kotha loi kena Saitan ke larai kuribole pari ase? Aru bi ekta verse yad kuribole pari ase ki, James chapter 4 verse 7 te ami khan jana nishina, apuni ami ketia Isor logote pura puri biswas kuri kena, tai laga kotha te khara kuri kena, tai ke pura puri jibon apuni Jisu laga hath te di de, etu samai te apuni Saitan ke jitibole para ami khan dikhibole pari ase de. Aji yate Isor laga kotha sa samai te ami sob ke bi remind kuribole mon ase. Isor laga kotha etu Bible study kura tu na bishi zarurit ase de. Ami khan laga biswasi laga jibon te Saitan laga larai etu prithibi te thaka samai te log pabole ase aru pai thakibole ase, Jisu second wapas naha tak. Etu te jitibole karne ami khan laga dusra eku nai de, khali ekta ase. Etu tu Isor laga etu pobitro kotha. Etu Isor laga kotha, etu hi ase de. Etu hi ami khan laga takot, etu hi ami khan laga tarwal ase de. Apuni etu Isor laga kotha, Bible study kura samai te, apuni Isor laga kotha apuni laga mon te likhi rakhi kena, apuni ami laga jibon te cholai kena ja samai te, apuni Jisu Kristo nishina Saitan laga parikha samai te jitibole apuni ami takot pabo de. Etu nimite ami aji sob logote ekta onurodh kuribole mon ase de. Etu Bible study ketia bi neglect nakuribi de. Isor laga kotha puri kena, meditate kuri kena, nije laga jibon te cholai kena jabole laga ketia bi etu alchi nakuribi de. Etu piche nahatibi de. Apuni kiman Isor laga kotha janibo, apuni iman takot pai kena etu prithibi te kiman ki ki larai ahile bi apuni jitibole takot pabo de. Etu karne ami sob ke aro bi encourage kuri ase. Etu Bible study te narukhi kena eneka he juk lobi de. Aro Saitan ke ami khan jitibo de. Aro Isor laga kotha loi kena ami khan bi jitibo de koi kena sob ke etu kotha share kuri ase. Asis pa samai te Isor laga kotha dusra ke bi share kuribi de. Shalom.